Prezidente Repúblika garante konflitu iha fronteira Timor-Leste ho Indonézia la afeta ba relasaun bilaterál entre rai rua. Loron hirak liubá mosu konflitu entre sidadaun Timor-Leste no Indonézia iha área fronteira parte Fort Basin, Kiu Biselu, RAEOA, hodi rezulta sidadaun Indonézia ida hetan tiru no hakanek membru Unidade Patrullamentu Fronteira na'in-tolu. Prezidente Repúblika José Ramos Horta konsidera konflitu ne'e mosu tanba menus koordenasaun entre autoridade sira iha área fronteira nian, maibé Xefe Estadu garante katak sei la fó impaktu ba relasaun Timor-Leste ho Indonézia. Problema sira-ne'e ha'u antes de mai hori kalan. Kalan boot tiha ona, ha'u halo kontaktu ho embaixadór Indonézia, halo kontaktu ho elementus balun, ita-nia embaixada iha Jakarta, ho Ministériu Negósius Estranjeirus, Bendito Freitas, para hetan informasaun loloos. Primeiru, problema sira-ne'e baibain akontese iha uluk, tempu uluk kedas ho populasaun. Maibé ita-nia forsa, só forsa Indonézia intervein para problema ne'e hakmatek tiha, tun, la tantu. Problema sira-ne'e, ita bele hatete, bele akontese i tanba problema dala ruma falta de koordenasaun didi'ak entre autoridade sira iha fronteira. Mas prontu, relasaun Timor-Leste Indonézia, relasaun metin, problema ne'e la'ós entre FALINTIL, FDTL ou PNTL ou instituisaun defeza, Polísia Indonézia nian, ne'e problema ho elementus populasaun sira-nian, maka ha'u problema ne'e. Tantu autoridade rai rua ne'e rezolve kedas. Aleinde ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão mós hakerek ona karta ba Prezidente Indonézia Prabowo Subianto hodi forma komisaun ida atu investiga kle'an kazu ne'e, nune'e labele akontese tan iha futuru. Só aproveita informa ba Prezidente kona-ba problema ne'ebé mosu daudaun Oekusi ne'ebá. Sin, iha ne'ebá, ha'u hakerek ona surat ida ba Prezidente Prabowo, hakerek mós surat ba embaixadór iha ne'e, hodi dehan katak buka took. Tanba ita-nian sira temi karik dehan, oh, sira maka, sira-nian mós dehan fali ita maka, ne'ebé halo misaun konjunta ida para investiga didi'ak tanba labele akontese tan. Sidadaun ida husi Indonézia ne'ebé kanek ne'e alegadamente hetan tiru husi elementu UPF ne'ebé destaka iha fronteira, enkuantu membru UPF na'in-tolu ne'ebé kanek tanba tuda husi sidadaun Indonézia balu. Agostinho da Costa, GMN.